kamnandi. Ngithanda nje uqala ngenze imbulelo kwinkokheli zalapha ekhaya, injala oyoyo nomdala uDiki nge-leadership yabo. Ngibuleleke nabadikoni Jonyane, Ombona,
yonke emadikoni ngolungiselelo lwemini yanamhlanje. Abantu bayafuna ukubulela noba benza umsebenzi kaThixo, kodwa umbuzo uPawulos uthi masihlale sibulela into zonke ukuze abantu bakhuthale ukwenza umsebenzi kaThixo, bebona into yoba we-appreciate uba bevunile uba bamenze umsebenzi wenkosi. Bulele nenkosikazi yam ngebali labantwana okokuba abenzele singabadluli sithi sileqile yimini yomthendeleko, sishiya aba bantu sizabanika iBayton. Kufanele bangabo esihlala ngabo ngoba kuzawusheka bona. Siyakhululeka thina ngoku, sizakhululeka ngekudala iminyaka yethu yiyona nto sesenzile impulelo kwezayo eminintsi. Asihamba kulelo nkosikazi, ndimbulele uThixo ngoba andinike laa nkosikazi. Nale time yokuleyo ngilokhu esinyuka lapha ngibale time ngathi mfazi ndiyabulela uba bandinike wena kokwenu. Benza ngoba nditayo omnyama okanye obomvu okanye opinki okanye oqanda, kanti ngenxa yokubona ngizawuthayi kuze ndibukele phambi kwabanye. Ngibulele umama khaya, ngibulele. Angeke uqonde ngexa usemtsha, kodwa xa iminyaka ihamba uzawuyibona indima yoba nenkosikazi uba ibalulekile nobukho bayo. Ngibulele nebandla uba nilapho, ngibulele. Kuthiwa yimini yomthendeleko babaleka abantu bangayi kule ndaweni eyedwa, kanti kuthiwa nali iyeza phaya abantu babaleka iyeza bemke yezini. Umthendeleko ungowabantu abalungileyo, kodwa ngowabantu abafuna ukulunga, ngoba ngoYesu simkhumbulayo akaferanga malungisa, kodwa iBhayibhile lithi while we were yet sinners Christ died for us. Wayezofuna abongi. Nakasithi zilungise phambi kokuze umthendelekweni, asithi sukuza xa unendawo zakho, sesithi nje suza noko sokunxiba igambutsi, noko zinxibe ihlangu, uyibona uzokhululwa ke ngokwezinye izinto songaphambili. Silapha ke ngoba sifuna izulu, silapha ngoba sifuna ntoni? Izulu lwesibantu basela singasekukumkanini apho kuyobabela sonke. Akakho umntu lapho othi ndizochitha nje ixesha ndifuni ukumkani. Nanga sisilela kwizinto ezininzi ezibangela into yoba singabikho ebukumkanini, kodwa siyabufuna ubukumkani. But sisuka songanyelwe nguSathane ngezinto ezininzi, ngoba uthando lukaThixo lungaphezulu kwamandla ethu. Asiyo thina isayizi kaSathane. That is why kungazange kube umuntu ukwazi ukufa ukuze kusinde abantu kufanele uba kufuthike, ngoba uthando lukaThixo luweyijana noThixo. Thina siyo nepisi uThixo, siprotectwa nguThixo thina. Uba bebenoziveza uThixo izabatha esitsile kuzo, wasisindisa kuzo, iibhubhitrephe bezibekwe ngondawo ongendawo endleleni yethu, besizambulela uThixo lokuthi wathi ingakasiboni. Yilaa nto elayita wathi komnye umfana, Thixo bavulela umfana amehlo ukuze abone uba bangaphi nabantu abangakuthi abangaphi nabakwela cala. Ayazi intoba baninzi abangakuthi, myriads of angels zitha zinyuka zisisingisa. But awusiqonda ngoba izawuthi gqinyi indilo singathi ngumntu usinde, kanti kuza kwenziwa into wayekwa kuba kukho lo mntu, but ingxaki nguThixo kusisileyo. Lapha sizolungiswa apha,
sizofuna imekheniki yezinto engasilapha kuba yenze ne-wheel alignment konke lezinto ifake ne-plugs neentoni ngoba ayimuvi kakuhle ayidumi intamana ngoba ngokomthetho ayifuzi idumi intamana but nxa ayidumi intamana ngoba zininzi into ezibangela ingatamani kuzosuswa ezinto zibangela ingathini ingatamani ukwenzela intoba zasuka idumi intamana Kafunda kilizwi likaThixo ndiphethe iBhayibhile ezintathu endingazifunda xa kufundiswa bekwaya esikolweni sendifiloloji kuba kwinto ekuthiwa iBible translation ngoba ukhangela iinguqulelo ezizawuthi zifumane oyena ndoqo waleni ufuna ukuyifunda ngoba ezinye iinguqulelo ziza mhlawumbi zinamalungiselela kumane kulahlekethile phaa but kufuneka uzifunde zibe ntathu kamandi ke enye evunywayo zimbini ezivunywayo i-New American Standard Version Bible ekuthiwa masibe nayo ngoba ithetha yona yayithethwa enye ke kuthiwa yi-NIV ndibule bantu nayo i-NIV noko esondeleyo kule nto sizawuthetha incwadi ke sizayithatha incwadi yamaGalathi imeseji ke yayithunyelwa kwibandla laphi laseGalathi but inafuneka ke thina ngoku siyijonge intoba akukho nto nazi apha kuthi ezifana nezinto ezazisenziwa ngamaGalathi ngoba kwakunandwa ntoni amaGalathi but yayivula kwiBhayibhile yezwa nakuthi ukwenzela uba nathi sincede ukwenzela uba singathini silumke kwizinto ezazisenziwa ngobani ngamaGalathi ngoba nathi sisenozifumaneza kuncwadi yamaGalathi chapter 5 imandi ke laa chapter ngoba uqala ngento ethi ngumani enkululekweni kheswa khe wanikhulula kodwa kasuzuqala ke phaa kuyo uverse 1 sawuqala thina kuverse 16 siphele kuverse 26 ndiqala ke ngale nguqulelo bathi abanye xa beyichaza le nguqulelo bathi ngundikhoyo sizakuba nifune bendathi nzenzeka intshumayelo yami ingabinde sikhawuleze sonke sithini siyifumane le ndithethwayo kwenzela uba sisonke ngeze 5 minutes uthi ke kuverse 16 nansi ke into endithetha yona kuni ukuba nikhokelwe ngumoya kaThixo anikuzenza izinto ezinwenelwa sisimo esidala kaloku ezo zinto zinqamnye nezifunwa ngumoya ukanti nezifunwa ngumoya zinqamnye nezinwenelwa sisimo esidala zizombini zikhasene ngohlobo lokuba ningabi nako ukuzenza izinto enifuna ukuzenza kodwa ke ukuba nikhokelwa ngumoya anikho phantsi komthetho ke zona izinto ezibangwa sisimo esidala ziqaqe mhlophe nazi ukukreleja ukungqola nobuyeni umngozithile nokugwira ubuthaba imbambano ukukhwele iphuphu ukubawa amayelene nezahlukane umona ukunqila nokuthanda iziyolo njalo njalo nangoku ke ndiyanilumkisa njengoko besendithile ngaphambili ukuba abo benza izinto ezinjengezi soze bakuxhamle umnqwazi wokulawulwa nguThixo nazi ke zona iziqhamo zomoya
luthando, novuyo, noxolo, umonde, ububele, ukulunga, intembeko, ubulala, nokuzeyisa. Awukho ke umthetho oxhasa izinto ezinjengezi. Abo ke bamanye noKristu uYesu basibhambisile isimo esidala kunye neminqweno nenkanuko zayo ukuba ke sidla ubomi ngomoya kaThixo. Masilawulwe nguye ke, masingazigwagwisi, sicaphukisana, simmonelana. Ngundikho NIV zama ke ukunceda ama-model C ngoba siyafuna ukuxoza bafube bengevanga ngoba kuthiwani, ngoba sithi esifuna ukuba bafunde ilwimi lwasemzini ngoba lilo qashwa lilo awuqashwa ngeXhosa. Ithi ke NIV, now I say in spirit, walk ye. Okay? So I say, live by the Spirit. Someone funded what I shall be over the Bible, I mean, pages, cricket, pages, news. One funded yes, cricket, you go to what I shall. And funded yes, so I say, live by the Spirit, and you will not gratify the desires of your sinful nature. For the sinful nature desires what is contrary to the Spirit, and the Spirit what is contrary to the sinful nature. They are in conflict with each other, so that you do not do what you want. But if you are led by the Spirit, you are not under law. The acts of the sinful nature are obvious: sexual immorality, impurity, debauchery, idolatry, witchcraft, hatred, discord, jealousy, fits of rage, selfish ambition, deception, factions, and envy, drunkenness, all this, and the lie. And I warn you, as I did before, that those who live like this will not inherit the kingdom of God. But the fruit of the Spirit is love. Njalo njalo. Anduya ke pa isposini. Ngoba ke isposa sesi ngizawusebenzisa xa ndiqhuba le indebe. Ngijongeke into ezibalulekileyo kwento ndifunde. Zonke ndiqule zinendawo ethi ukuba uyazenza ezi zinto soze ukufumana ubomi obungaphakade. Nanto endithanda kwezikolo, nathi namabana, zonke uba wenze izinto zibaliweyo, zonke zibaliweyo, wancika wathini, awuzufumana ntoni? Ubomi. That zicommon ngaloo nto, ndiyibulela into yoba zibe common naloo. Kwake ukukhona amahluko, enye ithi nazi iziqhamo zomoya. Andithi? But ngoku enye ithi nasi isiqhamo santoni? Somoya. Uzafunda beKosini mhlawumbi kule nguqulelo 1973 izawuthi yona ke sona esomoya isiqhamo luthando. So funa ngoku aba kuthethwa ngeziqhamo kwenye nguqulelo lithi kwenye kuthethwa ngantoni? Ngesiqhamo. Masiye kwenze basoba sikhawuleze sisongo mfutshane. Yokuqala into endifuna uadresa yinto ethi mandinike umongo wokuba ndizawuthetha ngantoni. So that kuba kule yaqaba leyitha isisu kakhulu ungabi nawala kube uyivile into yoba impumelelo ithini namhlanje. Impumelelo namhlanje ithi hamba ngomoya. Ifutshane njalo, hamba ngantoni? Hamba ngantoni? Ngomoya. Ngoba kukho ukuhamba ngenyama. Ukuhamba ngenyama is to rely
rely on your wisdom and you make the wrong choices. Ite ngoku hamba ngantoni ngomoya. Xa uhamba ngenyama, you follow the spirit of your human effort and faith, and you follow your evil desires. Zongamele umoya. But uthi umoya kwelibana seGalatia, bazalwane, ndivile yonke into eqhubeka ebandleni. Ndifuni owenze izinto zingasentla wazibala andifuni ke ngoba zitheni zicaciswe zabiqa. Ndifunde kulaa ngama xa ethetha ngoqeqesho uthetha ngento yoba isimple jonga ikhala yonke othatha naye ne-height negama lakhe. Wayezodibane nomntu omde xa kwakho wena uthatha umntu omfutshane, yava ikhona into erongo engenzeka. Wayezodibane nomntu ongunokuzola owakho engunomalisi, yava ikhona into etheni erongo eqalwa. Nalesini ke wena ke awutshatanga uwedwa, yava kubekho umntu ke ngokoza ukungathambeka kwakho wena uwedwa, yava ikhona erongo. Ngoba wena utheni so yibuzo nalapho hamba ukuthi ndihamba mna noyesu. Ungubani wena ungenguyesu? Ike ukubuya kula ukubulala ayikokubulala umuntu kuphela, nokubulala isiqu sakho. Ungabi netyala lokubulala mntu but ube netyala lokubulala wena. Okwesibini, ungangabulali ngekrele but ubulale ngamazwi. Athi umbulale ngamazwi bekungcono uba bendifake ikrele kunale nto ayithethe. Itsho intoba awesiqheke kona ebandleni. Kuba nale awuzungena kuba ukuqheke ngenxa yakophi ebandleni. Kade yintoni division wayidla ngokuthi utata omkhulu bayimambona ubavayo akanthana ingaba ndimposa owenza okokwanama behleke yakho besendele ndim kade ingabi nguwe babazenzela abazini azenzele sobangeti kuwe yekingani uyekuphela kuba khanganiwe na ayusimama khanganyeka yekumsindo omkhulu ngoba lo msindo senongakufaki phaa. Uhle ukubukela into enikwe ngomnye umntu nawe ukuzwa ubuyithengaphi. Ndiqolosele ngamawele ngoba nam ndiyayithini ndiyayibhatha umona yintweni uba ndinayo suba nayo ibe ndindedwa. Kulungele izinto ziselayo wanzikwazi ungwele into kuthiwa ke jonganyakwazi yabhala ipesenteji kuthiwe apho omnonyoni yisele zino ziro wena ngoba awuzungeni baliwe nayo engutini awuzungena sabanaphaa andinakuthiwa hayi yisele kuba ndilahlwe ngumfazi ndilahlwe indoda ayinoxesha lamonto akunoyekusileyo awuzungena abendithembise ngomtshato akandithatha ndibona masendinqamela kule nto yemntakwethu uzophoswa lizulu uzophoswa ngomntu ozawuthatha uphose ngalisi.
them. They reveal that they have not received the gift of the Spirit. Why funeka sigilisane nazo? Ingxaki yintoba zikuthi. Ngiyaphinda zithi akubikho ukuthi xa enomsindo khawulo ndithengele umsindo we-10 ngoba awukho kum. Uvele nomsindo apha uvanguze ngoba umsindo kubani? Manje ngibonge 15 rand ngingacabanzi ngoba umsindo we-15 rand. No, ngoba uphi ukuthi itengo deal with nomsindo unawo. Indlela yokugilisana nawo lo msindo vuma into unomsindo sokanganyona ngagawula msindo uyaziwa ngabantu bona ntoni unesathema nawe chaze nesote nindukele nesote and wabanjalo uzawumema umoya ongcwele ingoba uthini ukutransform uthi uMosi uPawulos hamba ke ngenkokelo yantoni yomoya ngokubomi benyama usatisfya your own desire. Ubomi lomoya uplease uThixo. So you must choose between you satisfy your desire or you please God. And we must understand that sinful desire is not a product of incorrect thinking. Ukwenza izinto ezingalunganga ayikho kungacingi kakuhle, but ingxaki kukuzenzisa ikhaya uphile phantsi kwamandla akucinezelayo esono. Ngoba noba wenza right thinking is also not right, it's not enough. It's a freedom from power of sin. Amen. But if someone is right thinking around the best, and abantu bebaniki impahla, kodwa bayizifundweni. Ndibayila? But if someone abanilayo kodwa bayabathengela abantwana impahla, bazibhala ne-school fees, but baningi. So, it's a freedom from sin that resides in submission to the power of God's indwelling Spirit. Amen. That is why to verse 16, it must be in the act of walking with the Spirit. And the temple, akaikoneti emthethweni. Akathi ukubulala ngoba ngumthetho. But ukubulala ngoba uhambi ngokomoya. Uyikonethe emoyeni. Thank God. Ngoba uba uyikonethe emthethweni, siyazenza izinto kuba sizenza ngokomthetho, kodwa singazifuni. Siyenze ngongweni ngesabatha ngoba ngumthetho kamapese ngongweni ngesabatha kodwa ingqondo ikwinethi yephakethe. But umzimba uphi ulapho umzimba uzogcina ntoni umthetho but ingqondo ayikwapha. But when it is connected to the Spirit, you do it because you love it. Walking refers to the passive way of life. In there, open life, the obedience to God
desires, inward motivation ezalwa ngumoya. Asizenzi izinto kuba sitheni sisithi ewe ngumthetho, ngoba uba sijonge emthethweni asijonganga kuYesu, asisoze sikwazi ukugcina umthetho kaYesu. Yile nto umdumisi athi imithetho yakhe isezipilini zam. nguYesu ulutshoyo phaa kumntuni. Imithetho kabakani kanti kwikubani ukudibana namadoda amaninzi enyijonge emthethweni enyijonge kuYesu kuya kuzwa yeyiphe rayithi kulaa madoda. Eyona irayithi ilijonge kuYesu, ngoba once you accept Christ you accept nemithetho yakhe. But uyakwazi uyamkela imithetho ungamfuni uYesu. Abantu abaqoma uYesu emnqamlezweni ngabantu bebebaleka bezawugcina umthetho, batena bagqiba kufa phaa babaleka bathi bawugcinisa abantu. Babumnikazi besabatha bamshiya emnqamlezweni, basileka bawugcinisa abantu bashiya nawo umnikazi besabatha ujinge emnqamlezweni. So uPaul ulayo ngoba uthi elibaluleke masiyijonge malithi yile difference afanayo kwi-flesh nespirit. Eyokuqala uthi the fruit of the spirit it places the welfare of others before your own. It places your own desires above others. Takwethu decline. What can I do about Mutara? No, you got to tell us. And you decline. Come on now, you have to find money. Get out of the country. If you don't know, but utilisana ne welfare yabantu uthi ufuna abantu ngiyafuna uthi uyaqala ngabanye kunokuqala ngabanye. Xa siphila ubomi bobuKrestu kufanele kwiidecision esizenzayo sizibuze iquestion, ndikhokelwa yinyama or ndikhokelwa ngumoya? Nakubomi bakho basemthathweni wakho zibuze yinyama okanye yintoni? Masekulephile uthi ezebezikhaza zizikhaza okwakunweni okwakuqeqeqwa zintoni? Zizikhaza. Kodwa ke athi eyona nto ibalulekileyo ngaphezu kwazo sisikhaza. Plural, batsho sikoleni ngosothisoni yi-singular. I-plural ngamadoda amaninzi kanti i-singular yindoda enye. Ezi zingafuneka zenyama ziqame nintsi eziziswa ngokudala njalo njalo. Whatever ufika ngapha kwesomoya athe somoya ikhaya luthando lunye azitanga yintoni? Into
zobubele nentoni noba uzekade imisindo yizinto ezizalwa yintoni luthando. Awukho umthetho othi xa uhlanjwa inyama kumfundisi kumzalwane emveni kobehlamba inyama wazosula makamnxibe izihlangu amqhine nantoni nemida. Awukho umthetho bakabona umzalwane khona bendenza lonke namhlanje ndabona ngophi mhlawumbe ndabona nje akayenzi because umthetho but uyayithanda. How you enjoy to laugh ide ngimqhile umzalwane wami antoni nemini bithi ke lesikhathi kusitha lutha drive for uthando ububele bakho sokudrive kuba ufuna ubona kunezinto drive because ukhupha intoni uthando. Sokuthwala iplaka kumnyama kupha abantwana izinto zabantwana ezingabalingani kubusithi wena ukubeka kanti ufuna abantu bakho ndoba uyabanika abantwana intoni iimpahla awunabubele pha ufuna amehlo abantu ubize ne-SABC izanondifota lapho ningibone kanje kaba the moment ubiza abantu bakufota I no longer laugh but laugh esithanda masingayiboni into ezikuwa but munye makayiboni ngophi esizobafuna Manifa. Dala ni vale. To get into this life, uyasinika uba singayenza njani uze sifike ethandeni. Ngoba uma andihambi nenkosikazi yendoda andihambi nabo because njengoba ndikwazi abantu abangoma qha ndayibona inkosikazi yakhe uthando lwam longami ngoba ndithanda nendoda. Andawuyela le ndoda sendibona imali evele epokothweni ngoba ingxaki ndithanda ntoni ndithanda nendoda. Andambulala lotata xa ndimthandayo. Yonke into funeka ithini ilawulwe yintoni nemithetho kaThixo base yayo yintoni noba senzele into uThixo izinto sizenza because sithanda uThixo. Asizwa enkonzweni ngesandla kunyanzelwe ngesixhala but sinetwe indlela endimthanda ngayo uThixo andayiphosa appointment yami uThixo. What is my last day funga kunye noThixo sobe ndimthanda ngalo uThixo uthi wedwa kwindawo kuyo uncokola nabanye amantombazana eyunivesithi besithi intanga bawo yeba ingathi nam zange ndiphinde kwabantwana bakaRamaphosa yeba uthi indlela ndithanda andiyenzi loo nto ngoba ndithanda uThixo. Amen. Awuyenzi ngoba ufuna bakaRamaphosa, awuyenzi ngoba uthanda bani uThixo akayifuni lo Babathi ayayenza mama lelo ngoba uThixo nguye endimthandayo wabaleka usibhayi make sithande uThixo. Uthi ichiza lokuqala walk in the spirit uverse 16. Ukufuna ukwenza lento ube sekumkanini be prepared verse 18 to be led by the spirit. Akhona lo moment uverse 25 udle ubomi ngokomoya. Athi ke uverse 25c be conformed to the spirit. Sihambe ngokwale nto umoya uthi masiyenze. Sukwenza le difference ithi yenze. Sukwenza le iredi zikenze. Yenza le nto umoya kaThixo uthini uthi yenze. Unethuba eziselayo uqala nethuba eziselayo ukhangele izithuba khangela iintsomi ezifuna ukufunda zipase zisebenze zithanda abantu abakholwayo ziphila ubomi oburayithi zenza igeneration ezirayithi ezingenakusela nakuphika. Hamba nabantu abanjani isafunda kwakuthathe eziphaa ezanze up to standard 10. Bendingamphosa unamba 1 nonamba 2. Iiripoti zam zonke 1 and 2 ndiyazibona
khona selalini isitanda sam selendibona neetitshala zifikayo zijonga kweli kodwa zizawundibona zindihloniphe kuba ziyabamba yes bethiya into ebendisokolisa ke ngabantwana bamane besiziswa kumabadom babamazofana nam ide ndikuzwa hayi ma andalekadibasa nam xa uzofana nam umama uthemba ndivane nawe idonsa nzima yama kodwa ndiyayibulela injongo yama ngoba ubelekweni ubabana uvana nafana naye akayindawo beokuvana nokleva uzaqamuka nangoku ababelevana nam babalazi idilomye belila enkosini enediplo wade wale LLB manje kumuzeka bazisokolisa uvana nama okunaloni because umamakhe wathi ukuba hamba nabantu abakleva ubufuna ubakleva kawujonga abantu abaya so abantu abangayifulwini ufuna ubheke esifulwini
Amen.